Nutrimax Coflusin Original BPOM. Vitamin obat, herbal untuk buat batuk flu pilek sinus. Anjuran konsumsi Nutrimax Coflusin, 1 tablet sehari setelah makan, hindari penggunaan pada wanita hamil dan menyusui. Nomor BPOM Coflusin, C1645075881. Manfaat, menjaga kesehatan dan meningkatkan daya tahan tubuh. Sebagai antibiotik alamiah, anti alergi, antivirus, anti radang, meringankan rasa sakit, menurunkan demam, membantu mengencarkan dahak atau lendir sehingga dapat melegakan saluran pernapasan. Membantu mengatasi batuk kering atau berdahak, demam, flu, pilek, peradangan mulut dan tenggorokan, bronkitis, membantu mengurangi gejala sinusitis, membantu memelihara kesehatan. Perhatian, semua produk yang kami jual ini, kami jamin original. Disclaimer, setiap orang akan mendapatkan hasil yang berbeda-beda tergantung pada kondisi tubuhnya masing-masing. Jika Anda memakai dosis sesuai yang kami anjurkan, Anda akan merasakan khasiatnya secara maksimal.